Hello, Zo-Fai Channel pan hong mawk kik hi ngei. Cotton tawh ka houlimna uh a zom kik hi ngei. Ina, nidang ka zak ngei Falam ah nasep lai ina buai cih taka buai ngei cih khat, crisis khat tuak ngei cih khat za ing ina, tua pen koici dan a hong kipan a, koici dan a handle a, koici dan a gualzo na hiam cih khat tua hong gen inla tua tawh khum ni tuni. Ok. Tua bel kan nasepna sungah nih vei dong tuak ngei. Ka dong tuak khat pen Falam a myone pen mu ka sep masak a, ka sep a mu. Tua hi ina, tua taka 87 kum August kha 31 ni a, kha sum sang ina, tua a titung sum zong tho. Tua le kha sum hawmsak in tua a titung sum 10,000 val pen bang ai a, sef, ama khan tita koih ding pen ken koih mangngilh Friday nia. Monday nia ka pai cia tua sum 10,000 val pen na mang maw. Kan zo lo lo. Nipi kal khat an zong kineng zo lo vai ve. 10,000 pen loh ding pen bangci loh peuhmah ding cin i kha sum la za sum la 50 hi a, kum khat a i kha sum tengin loh leng zong cing lo dektak maw ka cianga. Tua le kan zo lo kai tak cia kimawh mahmah kam le August kha ci le September kha ni 7 ni cia kumpite na tua sum 45 laite, 90 laite mate. Te ama vuan cia hong cawng ngia lai zang uh, hong ci ngia lai zang uh. Tua le i zum ah lai at teng no, na let tek uh, ka sum teng uh hong pia vo. Kaikhawm ne bang teng si a maw cin. Ka kai uh le khat pa i an suai sung pana tua ka sum mang teng khempeuh hong leng khia lian. Hong leng khia lian tua pen 90 lai vive na hi na sum si na na hi bilbel. Tua in na zang man lo maw? Na zang man lo. Tua kumpite hong ke ai ve maw, Pasian in kumpite hong ke sak maw, tua khat. Tua le, tua le amah a van gu, a sum gu suang maw kai ciang amah nasep khawng pan kikhawlsak ci maw, dan piakna om lo maw? Hih ding i ve na kena hih ding i le. A sum ken ka muh khit ciang nak lungdam lua kai cianga a zizu nawn lo amah maisak le. Tu pan tua ci nawn kei uh ci lel. Tua pa, a lai at pa maw. Tua maisak. Tua tak cia tua pen khat maw. A nihna pen 88 kum a March kha a tan 10 lai vuan om. Chief Supervisor pen bel Siapi Van Ceu vai ve ci mai a min in lo pak leng maw. Tua le amau etteh uh hi di ve na siate thum pen sa sita papai uh ina hong tun kik uh cianga 70% in ong. Tua ciang ina thum ina MC ngah cia thu hong zasak uh. Laivuan pen 231 pha tua le ta tua center maw. Tua le June kha cianga result hong auh cianga nih bekin ong, A list a, B list zong om lo, nih bekin ong. Tua tak cianga amau pen 70% ong ding kim lai pen tua zah bekin ong cin lamdang sau ina sa naupangte lah heh kei uh. Bang hiam cih leh a siate tungah heh maw, sum kipia uh maw, bangmah thei lo in kei lam miu ne pe mu in. Tua tak cianga heh kei ina mi bah cia, mi bahte lah heh kei. Party kawngsite lah heh kei. Tua le hih peuhmah pen miu ne pe mu pen amah Zangkong pan a se lai ciang ina uliante tawh kithei ciang ina amah letchiat hi ding i cih dan khat a kei hong muang mawh. Tua i tak cianga hong muan mawh tak uh cianga sum kidong uh ina Falam khuabup a tua le kusale khah ding ina va dong dingin i muh hih peuhmah tayakhan i muh peuhmah le pen bel dawm lo ding ci uh. Tua le party unit a ukkatha U Suak Piang hi ina Suak Piang zum khana ko party kawngsite tawh sui nui puai a mit hek dan muah kei bebek hong bang khem kei uai ve. Tua le kena bangci ka hiam cih leh ahih leh hih Falam ah kei tun vial thum kong tunna hi. A masa pen in ah SAT le Taiwan khan ciang uh zong sem ing in, a ka sa zong a khatna nga, distinction zong nga. A nihna ah siapi hong sem ing in, seng za tuh bawl hang. A thumna tun myone payim tung sem ing. A zenzen in ah tun a myone payim nong ka sep sungin ah inn mun kawngsite nong pia ahih manin ah ka inn lam ding hi. Ka pension ciangin Pasian in hong awi a leh Phalam ah teng sawm hi. Tua tak ciangin ah kei Phalam ah teng nuam pa in ah Phalam mi siat nading kei gamtang lo hi. Va pai unla, va dong unla, kei hanga lai kia na hih ngeingei uh leh na deih bang un Zogam upadi, Kawlgam upadi na deih bangbang nong bawl un. Na tua hi lo a, kei hang hi lo ahih leh manlang takin ah sial khat go unla, Falam khuapi in ah niahsasa puai dinna hong bawl unla, tua takah ci-e puai bawh kimaisakna kigen ni ci ka hi. Tua leh amau U No Zam MP luipa, Bui Ngun Nok party unit okatha luipa, U Tial Luai lohngan sit okatha luipa, tua teng thum paisak uh. A va paisak uh tak cianga, Zangkong a tun uh tak cianga a thugen khempeuh record zong om in, vuanzi pa in ah bang na na ci hiam cih leh, hih pen sang naupangten lai gu uh hi. A guk dan uh pen a siapa un ah, a supervisor te in ah dictate hi ding hi ci a, simkhia in ah tua bang dan a at uh hi. A vek vua a phil vua kibang hi ci a maw. A phil vua kibang. Tua leh a mai lama sianu dinna lama te in ah hoih taka at in, a nung lama te a zak bangin at lai hi ci a ve. Tua subject ah tua ci om, tua subject ah tua ci om. Tua ahih tak ciangin hih pen bel matama mu ahih manin ah, pi-a tawh a kibang lo nih bu kha kan tua nih gel ong sak ung in tua lo teng kia ci hiau. Tua tak cianga tu vuanzi in ah pyine kawngsite, Sikhau Sat, Falamte, Falam kawngsite meih thu pia. Hih pen mi u te yau i letchiat mahoh ba. Mate, khali di ye matama mu, ciau ta miai, saphi tu miai, matama mu phit hi. A zi, khali mia masu pu ong, theng teng cia ba cia, Sikhau Sat. Tang naupangte ginat lohna hi zaw hi. Ci. Tua Sikhau Sat in tua tak cianga, tua pen kawngsiten lak ngam lo. A yanga tua kusale a va pai U No Zam le Bui Ngun Nok pen hong ciah ngam nawn lo uh Zangkong ah. A zi khen zong hong pian a cianga maw. U Tial Luai hong ciah to in ah a siwei matan hong puak tak cianga ko thei. Tua tak cianga kuamah pau ngam nawn lo uh. Tua hi tak cianga tua tak kuamah pau ngam nawn lo in ah, tua le ken dong la bangmah ci nawn lo in ah, bangbang in ah Topa aw, amau, tua singlamteh a Topa Jesu in ah bang ka hi uh cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in a cih dan a ken tua ci lel. A mawhna na maisak ci. Tua le Zungcho a ka om tak cianga, Nyuancho in ah, U Thang Za Tuan, Falam ah nonau matat di bu la ci ai ve. Matat di bu, matat di bu a khut heti sau ni dong ve kici. Tua hi le. Ina tua mai ai ve. Tua hi na. Tua hi le a pongpong ina a khua sunga khuanu khuapa, a heh mahmah zong om ding. Tua ciang ina a sangsia lam maw, khua lam maw, party unit lam khawng pan zong om ding ci leng khat le nih bek ina kitua ci kha hi ci. Na dan om sam lo maw, a khuazang bup in thum zen ci ahi kei phial zong. Om lo. A taktaka ci leng Siapi Van Ceu pen a chief supervisor hi na, sasit cumten sam hi na, hong tun cianga aman bangmah gen lo. Maw. Aman in bangmah gen khe nuam lo. Tua khit tak cianga sana pangten sanda hong pia. Sanda hong pian ka inn vua hong um uh maw. Hong um ci uh ina, tua tak cianga a mai-a ka om uh le ka inn vengte uh nupite bang mel kap ta vai ve, kei hong that ding uh a kisa uh hi di ven maw. Tua le kap uh ina, tua le sa naupang khat ina hong khoih, hong hih gaihgaih ai ve maw. Hong hih gaihgaih ken ngai e ci me, ka ci le pa ngai e le hong ci ai ve maw tua ina maw. Tua tak cianga tua teng khempeuh hi na. A taktaka ci ni ci leng pen bel tua Bu Mu Siang Dun party, kawngsi okatha le Lu Mu I Tawan Khan U He Dun, U He Dun hong pai suk ina tuate hong pai. Tua khit tak cia, tua ma a sia kuai ta. Sia Tial Dun. Sia Tial Dun. Sia Tial Dun hong pai ina tua ka inn tualzanga myone pe mu inn tualzanga a omte pen bang a Sunday school siate khawng le Sunday school khawng a bang khemte sal naupangte Sia Tial Dum in bang khem in ah bang ci hiam cih leh tua tawh om in ah tua tak ciang a tua ahih leh no hih zah tak a ung um cih na uh leh party kawngsite va sam ni in ah va gen ni ka ci ciang pai ding ci leng la ka mailam hong paisak lo, nauhsop ding ci leng nauhsop lo in a laizang a Sia Tial Dum tawh ko gel sal naupangte ung um cih ta. Tua khit tak ciang a Bumu Siang Dun le U He Dun hong pai in ah tua ahih leh siapipa aw, tun kusale te hong tun ma in masiahsiah peuhmah pen bel a thu kitel lo ding ahih manin ah tua kusale te om loh laitak, a pai laitak tun sang kikhak hi ci-in hih sal naupangte i lai-ah tungah letmat hong tuhsak in ci a ve. Tua in tua le ken ah kei miune ping ya hi mu khat in letmat thuh thei lo hi. Sang khak nading IS in hong thuh thei lo hi. Party kawngsite bekin lungsung ziaza in ah thuh thei bek hi. Pine kawngsi in a thuh kei leh miune kawngsi in thuh hen. Tua lo in ah kei ken tua aana nei lo hi ci kai ve. Falam le Lummang sang kikhak hi ci. Ken tua na meng thuh leng kei pen ke ding kai maw, za thu piu ding kai ve maw. Tua hong hih lai uh. Tua ciang ken zong tun miune ping ai mu, miune kawngsi okata i sikhai chiat a ya ciang pei ciang letmat thu di ka cih leh Bumu Siang Dun in ah, ha, en ah noma kawng mu ci a. Nam a ti a thu thu ci. Dan suan te diau zang ngau pi ka cih leh aw ci hong pia in ah ken tu dong a nei lai tua pen. Ama hong thuhsak tungah khat vei thuh leu leng ta cia sang kikhak ci in ama awng. A yang a a zing cia thai ciang a Kawlgam bup ah Myanmar naingan tapi, naingan lum ciang pei di ci. A meng hong thuat hong kici ngia maw. Kawlgam 88 buai tawh kituak ding hi ven maw. 88, he. A zi khen ai cia maw. July kha hiam August kha hiam hi te ve maw. Tua hong ni na. Tua om kei le pen a zenzen in tua bang dan ci ngia ken tua hong hi kei le kei la si kha thei ding. Falam in la a min sia tawntung ding. Pasian in hong ke. Mu. Pasian in hong ke Falamte zong min sia lo. Kei zong si lo. Tua le tua laitak a U Kulh Hang tawh U Za Thuai tawh hong pai uh in ah siapipa aw na lau hiam bang hiam hong ci uh in ah tua tegel in ah hong pai uh. Tua khit tak ciang a khat pen biakna lam a CJC te khat hong pai maw. U No Buan Thang a ci. Sia mah, Sia Li Go Man Cing i teekpa maw, a pasal i pa. Ka inn vengte tua tegel hong pai in ah kei lah Falam ah inn ka lam laitakin ka inn lamna ka pai kal a khalun te ken a pai in tua pa in ah hih laitak ah ka lungsim sungah Pasian in hong sawl in va pai inla siapipate innkuan thu va ngetsak in hong ci hi. Tua hi tak ciangin ah no la hong thei lo ding na hih manun ah na inn vengte uh U No Buan Thang hong paipih in. Tun tua na thu pen bang tawh kibang hiam cih leh khua a nim laitakin ah huihpi nung hiauhiau a, tua laitakin ah van ah mu khat leng hi ci. Tua huihpi pen hong hat tak ciangin ah oi leh tua mu zialgawp dia hi ve maw ci-in ah nuai-ah enten a dip a kuat laitakin ah a mu pen sang lenin huihpi in ah paisuak hi. Tua mah bang ding hi no hong ci ci ahi ve. In tua thu hong ngetsak ci. Tua pa pen ka kankan uh leh Sia No Chum ahi ve. Zangkong ah Believer Church le sanginn le bang tun ah Myoh Dagon a lam ahi ve maw, Kawlpi. Tu dong ah Sia No Chum ahi ve. Doctor No Chum hi tai. Tua pa na in ko tu dong ah ki-it pa maw. Aman thu hong ngetsak a ciang a ama tangthu laibu khong zong ken letmat thu ci khong hi ken. In tua bang dan ah Pasian in hong kekhia in ah tua tak ciang a ni khat a lamdang mahmah khat pen bang hiam cih leh nitak lam nai 8 pawl nai 7 khit khua mial ta in ah tua le khua mial ta na yang a, bang ai a sahtang hiuhiau khat a om in, Falam khuagal a Congkua pana bang khem a lentan maw? Khuavak a lompi a phekhual cia khat a hong pai in, ka paden pah vuang lut ai ve tua khuavak pen. Ka paden pah vuang lut lian. Toilet. Toilet pana maw? Toilet pana hong lut lian. Tua tak cianga den cianga khopi hong leng. An sung vua. Tua le tua thozate neih lui lam kai ciang vua tua zan leng thoza a kikhai thei te om lian maw? Tua ka khai uh leh tua le ta thote belh 20 val belh ai ve. A zing khawng ciang a thu khempeuh pen hong mai ci ni ai maw? Tua tak ciang tua pen i mawh loh napi a hong kimawhsak cianga Pasian in a hun lapa hong keh hi, hong honkhia hi maw? Tua le U No Chum i, Sia No Chum i thungen mah banga tua laitaka kei mu ne pi mu ciang hin tua kipana ka za pen ka tavuan pen sawm vei kilaih. Sawm vei kilaih in, kilaih to, kilaih to, kilaih to in a tawpna cianga Du Nuan Cheuh le a cianpi Pohbu ciang tung kai ve. In kum nih hal kum thum hal ta a mate pai to diamdiam in a, a lamdang taka pai detdet, pai detdet in a tung to. Tua hin tua nong dot hak zenzen pen mi ka gen sian nop nai kei in, Falam ten zong za kik le zong ai zong suak thei in cin ai a man mah ka gen hi. Ina tua party okatha lah a min gen ing, kawngsi okatha lah a min gen lel ing. Tua tak ciangin a tua ci bang dana a thupiang takpi hi mawk ven. Tua tak cianga a pongpong in a bel a theite na tua pen hi ciang buaina tun lo nadinga pong bang khat ding uh hi in maw? A kham kik ding uh hi in a, a tavuan neite pen a kisam uh hi mawk ai ve. Hi mah. Tangna pangte amau thu thei lo i lalin maw? Tangna pangte thu thei lo in a taktak a ci le tua ai tehsak supervisor te dang a zizu pu lai ve a taktak a ci le a yanga a si khen om ai cia kumpi ten tua ngaihsun kha man nawn lo. A nung ciang la bangmah hi nawn tuan lo maw? Bangmah hi man nawn lo. In tua mai hi lel maw? In ai zong nan na cih takin miu mi miu phah tena tua sunga tavuan nei ten ka mun hong leng la leu hoih ai ve. Hong leng la leu hoih ai ve maw? Amah a thu tua ram hi mawk in a khuazang bup in a hong thum kei ding ci zong lah a haksa ci mai ni in a piang thei lo ai ciangin a tua ram pen a kingaihsun khial kha hi, tua ci hi ci khat khualampi khuapi lam pan miu mi miu pha lam pan ci mai ni khuanu khuapa lam pan tua ram pian a ngom ding bel kilawm mahmah ding hi mawk ai maw, thu thei om peuhmah ding ai cianga. Ai ve. Amau a thu theite na a gen ngam kei zong a tawpna a siate maw, pastor te maw, kuang maw, khat peuhmah tua dan a lenglang sawl a hong gen ni uh a kilawm peuhmah sang maw? Tua pen hong balai uh sang ci mai ni. Thumna. Hi mah. A ciangtakin gen leng pen tua miu ne pen mu ka va sep pen hong haza zong om ding. A min sian dang a zong ni loh zong om ding maw? A min bel gen nawn kei nin tua i upmawhte lel bel. Tua hang zong hi ding khat. A nihna a nihna na cih taka amau Falam pen a hoihna khatah ulian khatin thu gen le amau upmawh in a vekvak kizui bilbel uh. Tua in hi ding maw hi lo ding maw cia a ngaihsun thei tena U Za Tluai le U Kulh Hangte bek hong pai in mate. A tua ten lan na lau hiam cih tek bek hin. Palikte kei gazetted officer hi na, palikte kianga fung set in ka inn hong ki-um hi, hong pai un ka cia palikte zong pai lo. Bang hang hong pai lo hiam cih leh miu ne mu palik captain pa pen a min lo mai leng mu thian pa vai ve. In aman mi hong khah lo maw kai ve. Hong paisak di ve. Kei pen gazetted officer in ken sap khuan nei kai ve mu. Tua in zong la palikte hong paisak lo. Tua tak cianga bumu siang dun la let ma tong thuhsak in ka deih pen pen bel kei kia ken tu dong kem lai. Amau tua hi, tua tak cianga tua da hong hi so. Tua ciang miu mi miu pahte tavuan neite la hong hi lo in. Ei deihna hi bel hi kei nan mawhsutna khat bang hiam khat hi leu pen Falam in daupai deuh le kilawmsak kai ve ka lungsim in a. Kumpi nasem khat amau kiangah a cu daw sawng poih khat, a cu daw sawng mahmah khat, vial thum phalam, vial thum kum 11 sem a, ka nasepna lakah a sang penpen na mun a ve tual tak. Tuate na pen lungnop lohna, mawh maisakna i zon nung lengla lengla hong pai la bel kilawm ai ve. A kilawm luai. Tua hi. In nong dot mana tel taka minute hong gen setset hi ngin, kuamah zong ka gen nuam lo lel khat hi maw. Tua nong dot khak zenzen mana hong gen khak hi. Ina a zak uh le zong hong nial ngam ding om in um ken. Thuman ei ciang bel a hun ciang maw, a hun a tun ciang i gen ngam ding bel kisam. In tua dan pian gen lo ina a thuman i mim mawk le ngei mah a maw kisa ding hi mawk in maw. Tua hi in gen ngam ding kisam sa. Tua in tua Phalama pen tua nih mate. Tua te del pen bel hong kithangsiah maw. Hong kithangsiah in ahi zong na Pasian hong ke maw. Pasian hong honkhia. Pasian in hong honkhia. In a nih ina kei tua tak ciang ina thuman, Pasian in thuman a hong muai man ina kumpite i muanna le suanna le za khantohsakna ngah semsem hi le ling ci le nga za sop maw. Tua in tua tengin ka lungkim mahmah lel ina ka nasepna kum 47 sungah tua Phalama myone pingin mu ka sep sungah nih ka tuah khak, tua lo bangmah ken piahtana nei, bai a dongtuahna nei ngei lo. Tua ka dongtuahnate zong la a hun lapa Pasian ina hong honkhia. Ka lungkim mahmah lel hi e ci tua. Tuate siksan. Tuate siksan a Pasian ina hong laptoh nang lampi honsak na hi zaw maw. Hong honsak e, tua hi in a Falamte tungah zong kei heh zenzen lo. No, heh zenzen lo. Oh, amau thei lo ven. Khangno ten thei lo i ven. Mi bah ten thei lo i ven. A pilom ngel di ven. Maw, party kawngsi lamte maw. Uliante a thei a pilom ngel di ven. Tuate tavuan ai ven. Ina, tua mipite bel tua ci maw cil tua ci di lel in mawte. Ina, pang mahmah ka kisuanna tuni ciang dong amau tungah ka bawlkhelh om lo ahih man kei kisuang lo hi. Ka lungsim siangtho hi. A mawhna zong maisak ing. Maw. Tua mawh maisakna pen a thupi mahmah hi ve. Ken mawh mah. Topa Jesu in amau bang ka hih uh cih thei lo ahih man mawhna na maisak in a cih lian ken tua zangin. Tua ka laibu Zolai a ka at pen mate, tena nong lah pen. Tua zong ka at, tua zong ka at ta ve, tawm ci khat. Ai a tua zah taka a min a puam tawh lo khet lo kai me. A min a puam tawh lo khet lo. Gen ding zong hi lo mah. A min a puam tawh tun a gen khe ngam ta hi panin. Hi le patuan ei keu nuamsa hangin. Nang a pen a zang dap a gil tampi tak om lai ngel in cina. Mailam ciang i gen dingin a sit to lai ni na. Ni tua zah hisak ni aw. A tawpna gen nop na nei lang gen o. Tua ciang khak ni. Bang bang hi le tua bang a i gen khakte pen ei i kiphak, i kisak theihna, i kiselhna hi zenzen lo ina, Pasian ina ama thu le la a mantaka a semte honkhia hi a cih pen a manna le kei ka sangkahna a kipan kumpi nasepna khempeuh ah Pasian in mimkhau a khunsa hi a, tua tungah ka ute vang le unu vang a pilna ngah a, ka tak ciangin ah, a nungsang ciangin ah kei tunga a sem ulianten hong pakta ahih manin khat bekbek in zakiatna hong bawl lo in ah za hong khangsak toto uh a, amau tungah zong lungdam ing. Ka ute tungah zong lungdam ing, unu tungah zong lungdam ing, Pasian tungah zong lungdam ing cih tua tengin gen nuam ing ei. Lungdam mahmah hi le, hong etsakte khempeuh Topa'n thupha hong pia hen aw, Pa Tuan zong Topa'n thupha hong pia hen aw. Topa thupha, lungdam ei, nang nong interview mu. Lungdam ei.